Pamodi tudu tudu enerjia bu sibi. Pur isu li sin ki numerologia ta e ta mostra klaru si. Ok, no nu atxa kel kuza no, ten ki trabadja imensu, trabadju duru pa ten kel-li, pa ten kel-la, ma kuza é ka si. Labanta sedu, rala, kuza é si, ma é ka si. Nu ten ki ta dizinpenha sen duvida. Mas é ka so trabadja, é ka so trabadja pa pa ten tudu kel-la. Si bu ka sta alinhadu, si bu inerjia ka sta ka sta pa kel-la pa ten, bo nu konxe na sosiedadi, Pisoas ta trabadja ti bedju ma otu nen kaza ka ten. Bu ka ten puder finanseru. Se pa forsa di brasu, Se pa forsa, bu é multimilionáriu. Izatamenti. Bu sa ntende? Union, uni, union, uni, un só. Boa tardi mosinhas. Oji nu sta li órgãos ka podia serba otus ténpu ki ka nes momentus ideal pa nu traze es jóven pamodi sima nu sta nu sta na kumesu di anu nu sta logu na fevereru li ta sta sai ma nu sta nel inda pa nu ben fala di un siensia ki li na Kau Verdi axu ki é poku faladu ki é numerologia pur isu oxi nu sta li ku Izaia un numerólogu tanbe artista plástika el ten falanu un poku di es siensia ki é momentus ideal pa el flanu prinsipalmenti kual ki é si funson dentu di numerologia. Mas primeramenti e prazer. Ya, prazer é meu. E Isaías, fla-nu ken e bo? Ami é, ami é un joven autodidata na arti, na arti di pintura, N ta trabadja pintura so a karvon, lapis karvon. I tanbe autodidata tanbe na ramu di izoterismu ki é numerologia, ok. Numerologia ki é ki é un siensia, un di kes siensia más antigu, propi se nomi ta fla, numerologia, ki ben di numeru, ok. Pamodi tudu ta parti prinsipiu di di numeru, ok. Pur isu ki é numerologia. Komu ami é un prufisional ki ta trabadja ku kela, nton N ta txomadu numerólogu. Mas mi N ta trabadja numerologia kabalístika. Ten otus tipus di numerologia ki ta difini nun otu ária, si más o ménus? Ya, tu Ki ta diferensiau di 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 kabalístika más o ménus? Ya, kabalístika, kabalístika é más prisizu, é más prisizu. Má ten numerologia kármika, ten numerologia pitagórika, ten otus otus tipu di numerologia. Má tudu kel-la dja N ten noson del. N ten noson del, ok? Agó, numerologia kabalístika, sima N fla, el ten más presizon, pa el ligadu a kabala, nton el ten más presizon, ok? Pamodi ten algu ki dentu numerologia, pur izénplu, numerologia pitagórika, pamodi pitagórika ten otu tabela, kel-li referénsia inerenti a a kes númeru. Nton, kandu bu faze, pur izénplu, na konverson di kes létra pa númeru, na pitagórika, si nu ben faze-l na kabalístika, é totalmenti diferenti. Ten letras la ki ka ta, ki ka ta nklui la. Ok, nton, pur isu ki ten kel diferensa la. Nton, pur isu ki dentu di, dentu, pur izénplu, di pitagórika, ó ki nu ben faze na kabalístika, el ta, el ta okulta txeu informason la ki é valiozu alvês ki nu ka ta konsigi nen sabe. Ya, i falandu di numerologia, N kre pa falaba numerologia na modi ki nu pode uza-l e undi na, na nos, modi ki nu ta uza-l e na undi ki sta kel numerologia ki nu sta ben fala del. Ou seja, undi ki sta kel letra ki nu sta ben konverte-l pa nu difini-l un numerologia. Nau, el asin ten un, ten un esensia sinplis. Pô, numerologia é numeru, ka si? Numerologia é numeru, nton anos nu ka ta skapa, nu ka ta skapa, anos ser umanu ka ta skapa, tudu kuza nu ta vive riba, riba numeru, pamodi nu nansi un dia, na un mes é numeru, nu ta vive sertus data é na, é na un numeru, ti mumentu ki nu dizenkarna é sertu numeru, ok? Tudu, tudu é númeru, tudu é konjugadu pa númeru. Nu ten un izénplu klaru, ok, un bebé antis di el prende ABC ô létra ô kualker kuza, el ta prende konta. Sa ntende? Mésmu un bebé, enkuantu inda ka podu, enkuantu inda ka rejistadu ki el podu un nómi, sima nu ta fla, ok, mas klaru ki es ta vibra riba di se data di nasimentu, ta ba ta bai manenti. Ah, ok. Nton, numerologia é tipu pa spesifika bu nómi i bu data di nasimentu. Ok, mas, mas é ka sô, numerologia é ka ta bai sô numerologia pesoal, numerologia empresarial ô ka dentu numerologia, pamodi kandu nu, nu transforma kel un sertu nómi en númeru, la nu tenta pô numerologia pa interpreta sínbolus okultus di númeru, ok? Kuzas metafíziku. Nton, kualker nómi N ta panha, N ta transforma-l en númeru, N ta konsigi interpreta kes númeru la. Nton, e ka ten nada a ver ku adivinhason, e ka ten nada a ver ku nun algus obskuru ô otus kuza, digamus asi, e ka ten nada a ver ku rilijion tanbe. Ok? Nta, é un matimátika. N ta interpreta kel númeru. Ok? Ka ten nada a ver la. I númeru ka ta fadja. A interpretason di númeru ki ta fase-u diskubri bus personalidadis. Personalidadi non só i informason i inerjia ki nu sta vive gosi li, purventura ki pode nu pode bai dizenkaria pa nu vive-l, ok? I kes ki dja nu pasa nel tanbe. Ok, imaginandu ki un pesoa dja. Dja fase numerologia peranti se data, se nomi i bu ta pudi dama danu splikason modi ki ta faze kela un un xerinhu si pa bu pudi ditermina un valor pa pa karakterizal si personalidadi akel kuza dja ki é ton profundu u baziku ne. Nau u ok u baziku la sin ok ami ok Simplesmenti pa pa data nasimentu di pisoa, N ta konsigi tra sertu personalidadi el, N ta sabi, N ta sabi klaramenti. I tanbe pa pa nomi so e fla-m logu, N ta sabi tanbe. N ta sabi, pabia N ten kel lisensia i numeru, N ta N ta studa senpri. Nton, dja N sabi, N ta txiga N ta fla, bo ten personalidadi kel-li, kel-li, kel-la i tal. Tudu. Nton Diretu. tanbe, i di akordu ku piskiza, numerologia ta e ta fla un mison di vida di pisoa. Bu pudi Izatamenti. fala mais ou menu modi ki nu pudi spesifika ma ah, dja N fasi un analisi peranti un nomi, un pesoa, Yeah. dja dja da mison di vida. Undi ki nu pudi odja ma kel-la é nha mison, kal ki é kondutas pa N txiga la? Não, é pamodi se kel mison é kel strada di vida ki nu ten ki ta Izatu. sigi, ki nu ten ki ta kaminha pa nu txiga na nos distinu, ka si? Ok, so i kel mison, pa sabi kel mison, nu ten ki ten kel nomi konpletu di rejistu ku kel data di nasimentu pa nu pode tra, pa nu pode tra kel mison, pa nu sabe kal ki é mison. Má kel mison, kandu pesoa faze kel studu, ki N ta fla pesoas ki é un mapa, ki é un livru di vida, nton kandu el ten kel kel mapa, el ta atxa kel numeru la. Si mison é 5, el ta atxa kel numeru 5 la, el ta el ta ser splikadu di akordu ku ku mison. Abo é kuzê ki bu ten ki ta faze, mo ku ten ki ta vive, pamodi é un strada di vida, mo ku ten ku ta alinha, mo ku ten ki ta anda pa pode txiga na bu distinu. Pamodi kel-la ki é un mison ku ben pa kunpri pa pode txiga la. Nton, si bu sa ta vive sen kunpri bu distinu, bu ta fika disnortiadu, bu ka sabe. Nton, ker dizer ki distinu é kaminhu ki ta diresiona-u pa bu txiga mison. Nau, mison, mison ki nu ten ki ta kunpri pa nu txiga nos distinu. Ah, ok, mison ki é kaminhu pa distinu. Pa nu ba txiga nos distinu final. Distinu é sima un meta ki nu ten pa nu txiga la. Mas, Nu ten ki sabe ki kaminhu nu ta trilha pa nu pode txiga la. Exato. Dentu di mison i distinu, tanbe ten otus tipu i poder okultu, alguns bu pudi splika-nu alguns? Sim, ten, ok. N ta bai komu na na spreson. Na spreson ki é soma total di tudu nos, di tudu nos, di tudu letra di nos nomi, ok. Mesmu spreson nu ta txal é na, nu ta txal na nomi konpletu, nu ta txal na nomi sosial, nu ta txal Nu ta atxal, pur izénplu, na sinatura, tudu el ten un spreson. Nton, spreson, spreson é si, é kel barulhu, ô modi ki nu ta konporta. Sa ntende? É kel barulhu ki nu ta faze. Ok, si bu ten un spreson 3, abo é, un izénplu, abo é ligadu, abo bu ten, bu sabe spresa midjór, sa ntende? Na fala, bu sa ntende? Abo é un pesoa tanbe txeu xarmozu, txeu bazófa, si. Ah, ok? 3, 3 ta vibra kela. 3 ta vibra kela. Yeah, ok. Sa ntende? Un algen peloménu, ke, un algen peloménu, se ten, se ten 3 dimás, até e pode bai pa ladu negativu. Sa ntende? Exato. Mas kuandu, kuandu N faze-l sistu numerolójiku, ki é pidi-m ki N faze-l mapa, nton, N ten ki ekilibra kel-la pa otus kuza pa e mante más, más trankuilu ku kel 3. Ya, i justamenti es pergunta N atxa-l interesanti pamodi asves bu ta ten un un, pur izénplu, un un na bu somas i bu ta manifesta kel un, bu ta konsigi odja prinsipalmenti ta parti di pesoas ki ya konxe si pesoa. Ora ki bu konxe bu ser, bu ta vive kel numeru memu, ora ku ben en kontatu ku numeru bu ta fla, ya, mi é kel pesoa la, bu ta kumesa ta diskubri. I, mas, N ta kridita ma ma é un ekilibriu pa pudi sta na kel un, pur izénplu. Ma si bu ama dizekilibra, o menus o a mas, bu ta kaba ta ser un otu pesoa ki ka bo. Pur izénplu, numeru 3, pur izénplu, sima bu fla, é txeu komunikason mesmu. Nton, si bu dexa negativu si peza-u, pode ser un kontrariu di kila. Ta ten, ou fala dimás ou koisa do tipu. Ya ok, bu fala na kel kuza ki bu fla nu de dexa kuza banu pa la. Kela é ka nos ki ta dexa nau. É enerjia ki sta la ki ta puxau pa kela. Ok, por izénplu sima, por izénplu algen ten txeu numeru 1, alvês kes algen la es é prepotenti, es é ignoranti kes kuza la. Sa ntende? Pamodi es ten numeru txeu dimás. Nton la sin sin, é ka nen bo ki sta ba tenta po ka bai pa kel jugada nau. É numeru ki ten po kela. Nton kel dizer ki un nton el ten un puder di puxa-u pa un lideransa, ne? Izatamenti, el ten puder pa kela. Ago, la sin sin, pur izénplu, pamodi tudu ki nu ta faze, pensamentu ki nu ta ten, atitudi ki nu ta ten, ô fala ki nu ta, kualker kuza ki nu ta faze, el sta dentu di nos nomi, dentu di nos kódigu la, di nos nomi, ô dentu di di nos asinatura. Sa ntende? Pur isu ki asinatura é inpurtanti, pamodi si dja N odja ma sta na algun divaneius, alguns prubléma la, é la ki N ta parti pa N faze un asinatura armonizadu pa algu, pur izénplu, bu ten un dimás. Kel-la ta dipende. Óki N oja nomi, ki N faze un studu profundu pa N pode odja kel-la, N ta sabe kuze ki númeru ki N ta pô la pa pode tra-u di kel preputénsia ku ten la ki ka ta faze-u algu puzitivu. Nton, asinatura é kuandu bu ten konsiensia di bu nomi, ma ta vibra, ta kontise kes karateristika, bu ta kaba ta uza numerologia po tenta armoniza-l, ou seja, faze-l di un forma ki ta vibra pozitivamenti pa bo, ne? Klaru ki ta fika puzitivu, klaru ki ta fika puzitivu. É sima, é sima bo ten bu nomi désdi mininu dja vibra na bo. N ta faze un kualker asinatura gosi, N ta, N ta ntrega kel pesoa, el ta pratika, el ta muda, el ta faze segunda via di dukumentu. Klaru ki ta bai manda nel. Kes, kes informason ki N poi na asinatura ku kel nomi sosial, el ta vibra nel. El ta torna pratikamenti pa otu pesoa, pa otu personalidadi. Si é papiador, el ta diminui. Si el ka ten atitudi, el ta ten atitudi. Dja, dja da un kuriosidadi. Si el ka ten pé na txon, el ta pasa ta ten pé na txon. Pa mi, pesoas ka meste fla-m ku kuzê ki ta trabadja E ka meste fla nada kuzê, ami so kel análisi profundu, N ta sabe kuzê ki es ta meste. Sin. I nton é nes sentidu di armoniza nomi, faze asinatura, ki artistas ta muda ses nomi. Klaru, ten montis famozus ki dja dja faze kel-la, otus ka ta kre fla, bu ta ntende? Poi é algu pesoal. Ma ten otus ki normalmenti ta fla, po kel-la é ka un algu obskuru tanbe, é algu ki propi sta kontidu na skritura sagradu, ta sta la. Vali más pena bu ten un bon nomi ki oru i prata. Pamodi go, si bu ten bon nomi, mesmu ku son ser sinplis, ma bu pudi ben adikiri rikezas i bonansas i tudu, ma bu ta ten mau nomi, bu ta txiga nun pontu bu ta adikiri tudu kes bens la, bu ta kaba perdel, pamodi bu ta da na altus i baixu, na frakasu, na numeru di perda, bu ta perdel, ta perdel. I numerologia, i numerologia ta djudau. I ta djudau pamodi kuandu ten un asinatura armonizadu, nton bu ta manti kel ekilibriu, ta manti kel ekilibriu i ta poi enerjia di djudau prospera, pa evolui, pa proteje tudu kela dentu di un asinatura. Ta da pa xinti pamodi alvês bu ta odja ma bu ten un sertus karakterístikas bu faze algu, don, abilidadi pa sertus kuza, ma bu ka ten un serteza na kel kuza. Na krita ma numerologia ta ta spesifikau, ta mostrau klaru si si bu sta na bon kaminhu o nau. Klaru ki ta mostrau, modi sima na skola es ta Sa mostra kel, kel, kuma ki N ta fla, kel, pa sabe kal ki é bu kaminhu ku ta anda pa bai pa profison. Kel, Izatu, izatu. Kela. Acho ki el ta da valia mesmu. Ok, so ki, so ki kela, gosi N ta odja-l ma é ka ton prisizu ku numer, pa numerologia. N ta da 90 i tal pur sentu da sertu kal ki é profison ideal pa bo. Yeah, Sa ntende? Verdadi. Dentu kela bu ten kal ki é bu, ki bu ki bu pontu puzitivu ku nansi ku el, kal ki bu, N pode fla don asi, digamus asin, ki bu nansi ku el. E ta mostra-u klaru. E ka ta fadja, numeru ka ta fadja. Ma si bu fasi, bu fazi bu mapa, e ta fla-u bus pontus puzitivus, ma e tanbe ta fla-u pontus negativus. E ta mostra-u bu pontus negativus, pur isu ki el é inpurtanti, pamodi nos ser umanu alves nu ka ta kre odja nos erus, Nu ka ta kre aseita ku nos mapa, ku nos mapa ya nu ten ki, nu ta odja kela nu ten ki, pamodi ten kes sinamentu ki ta bai ki ka kes, ke nomi sosial ku asinatura. Nton, Nu ten ki ser konsienti ma kel-la é un éru ô fadja negativu ki nu pode kumete. Nton, nu ta ta se ensinamentu la mo ki nu ten ki ta vive pa nu sesa kel kel sértu prubleminha. Sin. Ya, i tanbe nu ten, i N kria pa falaba un poku di kada númerus. Komu dja Roma da un check-up más o ménus modi ki ta funsiona, N kria pa N ta fla un númeru, si kazu faze algen faze se análizi ki da kel númeru, bu ta fla kes karaterístikas ben rezumida ki un un pode ten, un dos pode ten, nton e kila ki N kria Ma so ki so ki N ta fla-u, númeru, númeru en si, númeru en si, pur izénplu asi, pamodi, ok, Kel kel númeru 1 sima bu nanse, ok, el ten un signifikadu, ok, pa númeru tudu el ten el ten se signifikadu partikular. Di akordu ku se puzison, ka si? Ok, di akordu ku se puzison, alvês el ta panha sertu karakterístika ki el ta fla, nau, e si, e si, engraçadu, ma númeru el ten, tudu ten se karakterístika partikular, ma tudu númeru é númeru, el ten se ladu puzitivu, el ten se ladu negativu, el ten sonbra, el ten forma lus. Izatu, Bu sa ntende? Tudu la. El ten forma konstrutivu, el ten forma distrutivu. Sima ten Sukuru ten klareza, é si ki númeru é. Você entende? Ok. Então, nu ta bai por altu, nu ta fla númeru 1, bu ta fla alguns karakterístika di númeru 1. Yeah. Númeru... Ok, agora, númeru 1. Númeru 1, númeru 1 Pessoa. é, númeru 1, N ka ta fla nen pessoa, N ta fla númeru 1 se karakterístika é lideransa, prepotênsia, tudu kela é kumesu di tudu, Você entende? É atitudi, é individualismu, tudu kela. Númeru 2. Númeru 2 é, é pasivu. Númeru 2 é, é pasividadi, é armonia, e ten un, e ten un sertu kriason dentu del tanbe ki é, ki é okultu. Nton, númeru, númeru 2 é sima nu ta fla sima un algen é, é jus di pas, pa kes algen la é sima un, sima nu ta fla un moskinha morta, ma é ka nosenti, é algen ki ten txeu intuison, ki ten kes númeru li, ten txeu intuison, é algen spertu, ma senpri ta manti suzudu. Ya. Seria bon ki sima N ta fla númeru, ta da-m karta, ta da-m izénplu di pesoas ki pudi puzisiona na kel númeru. Ta ntende? Pô, númeru 1 dja não é lideransa, pode ser un Ok, pessoa. li, li, lideransa, kel númeru 1 la é bon pa, pur izénplu, pa, pa un prizidenti, pa un prizidenti, pa un. un xefi di un inpreza, asi. Númeru 2 ta bai tanbe, númeru 2 pode pa artistas, sa ntende? Númeru 3. Númeru 3, númeru 3 é númeru di kriason. É númeru di kriason, e ta indika pa pa fidjus, bu sa ntende? E ta indika pa arti, tudu kela. Ta indika pa palavriadu, sa ntende? Tudu kela. E mas e ta pende mas é pa algen ki é artista mesmu. Ma ka pamodi ma 3 é artista, dja ki bo, pur izénplu, bo é artista ma N ten ki da-u númeru 3, nau. É ka si, kela ta dipende. N pode ba da-u 3, N trapadja-u más inda. Izatu, ta fika pizadu Ta dimás. fika pizadu dimás, bu ta ba pa ladu negativu, bu ka ta kunpri kuzas ki bu debe kunpri. Nton, normalmenti óra ki algen tene un númeru, bu ka ta riforsa-l kel númeru, pabia dja el tene kel kuza. Nau, kel-la ta dipende, kel-la ta dipende, Ta kel-la é dipende? ku un studu konplétu pa N konsigi sabe kel-la. Ok. Izatamenti. Kontinuandu, númeru 4. Ya, númeru 4 é númeru di organizason, é númeru di trabalhu, é númeru, N pode fla, é algen pé asenti na txon, alvês é algen, pode ser malandru, bu sa ntende, ku kel númeru, ô el pode ser trabadjador tanbê. Alvês algen ku kel númeru 4, Izénplu, é un algen alvês ki, ok, e pode maluka faxi, ô é maluku, e ta xatia faxi, tudu kila. Ta ntende? Ok. Alvês é pisoa, alvês ki pode até ta trabadja, trabadja, trabadja tanbe, dinheru tanbe e ka ta odja. Pode ten un sertu lokal na mapa, ki óki sta kel numeru la, kes algen normalmenti, mandis N ta fai sima poi agu na bindi. Dinheru ta sai, bu ka ten dinheru pa undi ta mete. É sima N fai ki ten ki ten kel ekilíbriu, e ka sabe. Ten ki ten ekilíbriu, e ka ten nada ki ta djuda-l ekilibra kela, pamo Pur si só e ka ta konsigi ekilibra-l. Dja e ka e ka. Pamodi bu ten konsiensia ma bu ka ta konsigi. Pamodi númeru sa ta. Izatu. E pa e pamodi e si nomi kantu ki pudu ka foi armonizadu, foi un nomi ki alves txeu nu ta pudu la, pelu fatu ta panha pidi di pais, nu ta pudu. E alves e ka ta konjuga un nomi ki ta ser armonizadu, ma asves tanbe ten pesoas ki nomi ta sai tudu. Ok, no, ok, bu ta fla nomi armonizadu. Bo mesmu gosi di si N panha un mininu pa N faze-l un nomi pa N konjuga-l pa N poi. Em si, tudu kuza nu ka ta pode tra la. Pode ten kes apilidu ki ten kes numerus nefastu entru el, ki kel apilidu ki ten ki ta leba. Nton, ok, N ta pô-l, ten sertus kuzas, N ta armoniza-l el di un sertu forma, ten sertus kuzas ki N ka ta dexa entra la. Ma, kel apilidu ten ki ta leba. N ta pô-l kuza na linha, sen duvida. Ma kel la dja, kuandu e ba ta ben kria, ki e ta ba fase dukumentu, mas pa la ki e ta sina, yo ta faze-l un asinatura ki ta ba djuda-l Bloki ki enerjia nefastu ki sta la di xis anu pa txiga nel. Sa ntende ku nomi sa ser kondizenti. Po sinon é é branku ki é ten panha. É verdadi. I kontinuandu, numeru 5. Numeru 5, numeru 5 é numeru di mudansa. Pur isu ki numeru di mudansa é numeru di pisoas inkietu, sa ntende? Nton, kela é un numeru di pisoas alves ki gosta viaja, tudu kela, numeru di mudansa. Nton, i mésmu, mésmu kes algen ki ten númeru di mudansa la, alvês é uns pesoas alvês ki purventura alvês au longu di vida alvês es, es, es pode ranja várius parserus amorozu, tudu kela. Alvês algen ki ten kes númeru alvês ta es ta kre fla ki pesoas pa kaza pa kaza alvês sédu, pa ka fika na kel diklíniu di ta bai ta ben. Nha E pesoas. E ta prende kabesa mas Sim, é si ki es ta fla, ma nem mesmo assim. Pamodi tem, pode ten algun otu kuza la ki pode desenkadeou kela. É verdade. É algen ki é pamodi kes pesoas ki gosta di kuzas novu. Es gosta di viaja, es gosta di sprimenta, bu ta ntende? Es é un tipu di pesoas nton ki si bai entra na kuzas, pur izénplu, e bebida ô kes kuza la, alvês é prigozu. Es ten tendénsia pa pa kela, es ten tendénsia alvês pa kela. Sim, por de mudança. Pois, es, es, es é mundanu, yeah. es é mundanu, nton é prigu. É verdade. Tem sentido. Sim. Número 6. Número 6 é número de harmonia, de bem e mal. Você entende? De harmonia, seja o número de amor, é número de família. Tudu kela. Yeah. Ok, númeru di matéria tanbê. Algen ki ten númeru 6 é algen bondozu. Bondozu, é, é algen ki é bondozu, é bon, é bon, é bon pai, é bon namoradu, tudu kela, é bon fidju, é algen ki gosta sta na kasa. Fazer. Siumentu tanbê, kes algen la, maioria. Primeru si ten el txeu, é siumentu. Ok. Siumentu. Númeru 7. Númeru 7, númeru 7 é o númeru di é númeru forti, é númeru di spiritualidadi. Normalmenti é númeru di, di mistériu. É númeru di mistériu. É um, é um númeru tanbê ki a partir di 7 é novu kaminhu. Você entende? É novu kaminhu. Pesoas di mistériu, kes pesoa la é pesoa di mistériu, às vezes é sétiku. Você entende? Mas é sima kes é sangi, es é sangi flu. Es é perfeksionista tanbê. Perfeksionista, es é perfeksionista. Númeru 8. Númeru 8 é, númeru 8 é númeru ki ten sertu puder. Uau! Sertu puder é un númeru, é númeru di justisa tanbê. Númeru di justisa. Nton, kenha ten un sertu lokal na mapa, ke ki ten kel númeru la, el ten ki ser justu. Si el ka ser justu, el ta ben paga dobru di se kuza ki el faze, ntende? Pamodi é justisa, bu sta ntende? É justisa, nton bu ten ki ta, bu ten ki ta ser justu. 8, ok, é un númeru, é un númeru infinitu, bu sta ntende? Nton ke ki ten na distinu é di kes, un di kes distinu ton puderozu, bu sta ntende? Pamodi é númeru 8, bu sta ntende? É un infinitu, bu sta ntende? É ka, sima es anu sta na, nu sta na anu 8, né? Ya, kel é un Nu sta na anu 8, nton, nton, txeu, ok, anu e 8 e ta rimonta prosperidadi, dinheru, un kuza otu. Mas, é ka pamodi ma gosi nu sta na anu 8, pur izénplu, algen sta na un anu pesoal 8 dja, ma nu ten, ma ta ganha prosperidadi, kuzê é ka si. E txeu pesoal alvês ten noson di obi ta fladu ma númeru 8 é baze pa dinheru, kel-li kel-la, ma é si, ma é ka ton, é ka ton asi. Pa gosi ka signifika ma si N poi spreson 8 dja, ma dinheru dja sta djobe un kuza, é ka si, é ka ben ben asi. Sim, como tem, tem kes números antes, tem kes anos antes ki aconteceba. Então, si bu ka faze nada la di kes anu un pa ben, pamodi sima planta un un simenti pa ben ti pa ben ten frutu na fin pa ben kodje, si bu ka faze kela, na noiti bu ka sen kodje nada. Yeah, sim. Bu sa ntende? Bu ka sen kodje nada. É verdade. Então é kela. Bu sa ntende? Então, é bon número, é bon número tambe pa negócio, bu sa ntende? Por exemplo, Pesoas ki ta tra e ki é ligadu a, pur izénplu, enprendedoris, kel-la é un númeru ki ta nkaxa pa es. Ta dipende di kenha, bu ta ntende? Bo sai mo ku ta nkaxa-l. Bu ta ntende? Pamodi ten númeru ki ka ta ba bate ku sertus pesoas. É sima ki ta fika pizadu ô fraku tanbê. Izatamenti, ô ta tranka-l, ta ten konflitu la. Ta ten konflitu. Númeru 9. Númeru 9 é un númeru, é un númeru txeu spiritual tanbê. É un númeru txeu spiritual. É un númeru ki, ki ta ngloba tudu kes númerus dentu del. Ta ngloba tudu kes númeru dentu del. Nton, algen ki ten kel, ki ten kel númeru la, el é bondozu. Si kontra 9 ku 2 ô 9 ku 6, kes ten kel la, é un algen bondozu pa dimás. I algen ki ten kel númeru normalmenti, alvês, es é bondozu ku algen, es é umanista, alvês ti ki alvês Es ta bai más, es ta apoia pesoas, alvês es skese ses kabésa. Dja N konxe algen di su tipu. Bu sa ntende? Ten ki pesoas I kes tipu di pesoa la, alvês, algen, sima nu ta fla, algen ta pasa-l pé faxi. Ya, tanbê. Bu sa ntende? Kel-la dja ki kel pontu negativu ki ten. É Sin, bondozu, má se. É bondozu, má bu ten ki ten sertu pontu di kel bondadi, dipôs sinon bu ta bai pa ladu negativu. Bu sa ntende? É verdadi. I si. Dja N konxe pesoas propi ki ki é bondozu dimás, dimás mesmu ki ta skese di propi se kabésa. Ya, ma bo propi ken é ki ten, pur izénplu, na ki ten spreson 9? El é txeu bondadi. Kes kes pesoa la, uns pesoas N pode fla más prósperu ki ten. Pamodi? Es es ta doa. Sénpri es ta da di sel. Kandu más bu da di kuza di bo, más universu ta da-u. É verdadi. Bu sa ntende? Pur isu, pur isu ki kel-la, kes algen ki ten kel númeru 9 mó na spreson ô distinu un kuza, nton, É un é un pesoa ki nunka kel pokinhu ka ta falta-l. Exato. Bu sa ntende? Yeah. Kel Como pokinhu ka se ta ten kel falta-l. 9, el ta ser el mesmu, e logu automaticamente ta Ta kai, ten tudu kel otus númeru dentu del. dentu del, sim. Bu sa ntende? Ki ten kel ki ten kel 3 númeru. Kel 3 ten 6 ten 9. Bu ta fai tudu konjugason, el ta da senpri o mesmu númeru. Pamodi? Sim, sim, sim. Bu sa ntende? Ke ki ten kes 3, ke ki ten kes 3 númeru, 3, 6, 9, es ten un puder inkrivel. Komu profison kes númeru 9 li, undi ki pudi pozisiona, undi pudi nkontra-s? Kes númeru, ah, da ki, pur izénplu, ki, Aian ki ta da? kes pesoa ki é ezotériku, é normal pa ter kes númeru la, sa ntende? Pamodi es é ligadu a djuda konpo umanidadi, nton kel númeru 9 é bon pa kela, sa ntende? É númeru ki ta atrai txeu pesoas pa bo. Artista tanbe pode ta nel, sima N fla, ta dipende di kada algen pa algen si pode utiliza kela. Exato. Sa ntende? Anos ki sa vive na kel enkarnason li, nton numeru 22 é más altu patamar ki sta la. Pamodi dja kel otu 33 ki dja kustuma. Pa gosi li, N ta atxa un algen, pur izénplu, ki la na somatória di distinu el ta da 33, má el ka ta bai pa 33, N ta ba pô-l pa 6. 3 más 3 ta ba pa 6. Pa pode peza ménus, né? Ka po, ka pode, ka po, ka po, ka pamodi kel-la, bu sta ntende? Pamodi, ok, ki tinha kes numeru la, ki ten kes numeru la, es ta fla, pur izénplu, é Buda, é Mestre Jesus, kes algen la ki é más ivoluídu ki nos, nos nu ka ten kes puder sima es. Ki txiga kel Nu nível pode la. até txiga kel nível la, mas nu ka ten kel nível la, inda nu ka ten. Bu sta ntende? Nton, bu ta klaru ma no kuza ki nu ta vive li, ma nu ka ten kel Nton, kel asenson i la. kes numeru mestre li é mesma kuza ki ora ku konsigi atinji-l, é sima Não, já bu ta ben muda ku el. di, di Di patamar, bu dimensão, ta, dimensão, dimensão, exatamente. exato. Eles têm outra Dimensão dimensão. espiritual. E tem outra dimensão. Tem, ok, ok, não pode ter, por exemplo, por exemplo, tem destino 11, destino 22, você entende? Ok. Quem, por exemplo, de aquele mais alto, quem é que tem destino 22? Li na Cabo Verde, ka fasi num análise. Tem, tem pessoas ali, que tem na, na, minha, na minha página, na minha página de. di di numerologia kel-la sta postajen la ki N faze algun pesoas ki ten distinu 22, kel distinu más altu. Kes algen ki ten distinu 22 la é pesoas ki ben pa faze, pa konstrui algu. Es é mestri konstrutoris. Eles es ben pa es faze kuza grandi pa umanidadi. Ten alguns, algun pesoas ki N kustuma odja, pur izénplu, ma na sosiedadi, pur izénplu, Hélio Batalha. Hélio Batalha, rapper, nton, el na nada ki faze, el ten distinu 22. Nton, el faze, é vizível ma el ta konstrui kuza pa pa muda sosiedadi, ou nau? El sta na un puzison pa isu, nton, dja sta mesmu, dja sta mesmu, bu ta ntende? Ta pasa frontera kuzas ki el sta trabadja ku el, bu ta ntende? Nton, bu ta oja kela, nton kes pesoas alvês, es é pesoas di puder pa es senti na terenu. Você entende? Es ten sertu forsa, es ten sertu pujansa. Ma alvês es ta xatia faxi, alvês es é maluku tanbê. Ok. Você entende? Mesmu 22 ta sta na motivason, kel pesoa alvês el pode ser maluku ta xatia faxi. Sim, kel-la ki es pontus negativus di númerus. Di númeru, exatamente. Você entende? Interesanti. Ma ten várias pesoas, ten várias otus pesoas. Mora tanbê e e kardial tanbê. A el se data de nascimento tanbê ta distinu 22. 22. Você entende? Também, É algen ki ten grau di ascenson elevadu na sosiedadi. Você entende? A el en termos di kuza religiozu li dentu di dentu di si religion el é más altu ou não? Exato, exato. Odja, odja. Yeah. Kuza nada ka ta kontise Ka ta por kontise por akazu, ka ta kontise exato. por akazu não. Kel, kel kuzas ku ta nansi ku kel nomi ku ta pur kel ta vibra por motivu. Claro que, claro Kel tem ki um nu ten ki motivo, ten claro konsiênsia. tem, exatamente. Ou seja, Nada ka por palavra akazu. ten puder. Palavra tem puder e número ka ta fadja, regra, e número ka ta fadja. Ka ta fadja. Ka ta fadja não. I N kria pa nu pega un poku na anu 8. Pamodi 7, bu difini un bokadinhu di, di, di karakterístikas di 7, nu odja ma é txeu spitalista, txeu, txeu, ta ligadu txeu spitalidadi. Nton, I 5 tanbe, 5 tanbe ten spitalidadi tanbe. Izatu. I anu pasadu nu staba na un anu 7. I nu, sima nu sabe, kontise txeu kuzas drástikas, txeu suisídiu, txeu, txeu kuzas ka mutu bon. Nton, N kria pa bu fala un poku di anu 7, modi ki ta kontise kel anu 7 a vibra na pesoas, dipôs pa nu fala-nu di anu 8, pa nu pudi pripara pa kel anu li tanbe, si nu podia. Ya. Ya, falando di Ya, anu ok, 7. kel, kel anu ki bu sta fala, kel é, kel é anu universal. Anu 7. Kel é, sin, di mundu ki, si, di universu, sima bu sta fla ki nu staba na anu 7, nu ben pa anu 8, ok. Ok, anu, anu universal 7. Anu universal 7, ok, é un anu txeu ligadu a spiritualidadi, ki ta ten un konfrontu entri, entri ben ku mal, entri enerjia entri ben ku mal, né? Ok, é un anu ki, é un anu ki ta izijiba txeu pesoas pa midita, pa rilaxa, pa pensa sobri el, en forma global, kel é un enerjia pa tudu algen. Nton, é un numeru txeu psíkiku, txeu mental. Nton, pur isu, ki na kel anu, txeu pesoas dizenkadia pa pa suisida i pisoas tanbe i pisoas tanbe kaba pa tra vida di otus pisoas pamodi komu é mental nton pisoas tivi é ka so kel 7 tivi otus enerjia na ses nomi ki ki dizenkadias pa es bai pa ladu negativu nton es ka rasusina en kondisons é menti o nau nton bu kai pa ladu negativu bu kai pa kel ladu negativu. Ao perceber é, é tipo ki anu 7 dja é ta mexe ku bu spiritualidadi. Pa E tudu si bu algen, ka tene tudu kel algen. ekilíbriu, Si bu ka é ten pa kel tudu algen. ekilíbriu, bu ta bai pa kel Bu ladu ta bai pa negativu. kel ladu negativu. Exatamente. Nton tanbe, é un anu tanbe ki nu odja tanbe, kel-la klaru 7 ta fla ma, ok, nu odja klaru ma é si, 7 é un anu tanbe ki ta ten txeu kuzas a voltas di di kuzas di agu, ok, ovi txeu viajens, ovi txeu, é numeru ki ta rimonta a viajen tanbe, ok, nu odja ma mundu interu anu pasadu, enton, É menu na nos verdadi, país, é verdadi. txeu viajen, nau? I dipôs ten aver tanbe ku agu tanbe, bu sa ntende? Nton, nu odja un monti viajen ki fika ta kontise na mar, ta kontise txeu kuzas trájiku ku agu, bu sa ntende? É verdadi. Kau ta inunda pamodi agu, tudu kela, bu sa ntende? Nton, e ka ta fuji regra di kela, Ten sentidu. e ka ta fuji regra di kela, bu sa ntende? I Mesmu, mesmu ku fã di anu 8. Não é? Não, pera, só um detalhe li. Ora ki, imagina, anu 8 é pa tudu, não, 7, primeiramente. É pa tudu algen, ta vibra pa tudu algen. Então bu ten ki ta trabadja kel kuza ki ta Kel anu universal, kel anu universal é pa tudu algen. Imagina anu go, un pessoa tanbe sta na anu 7. Ok, un pessoa sta na anu 7, kel é kel bu anu pesoal 7. Ok, ten sertu puzison ki bu ten ki ta, ki bu ten ki ta toma dentu anu 7. Nton, dentu di un anu 7, kuandu bu pessoa sta na kel anu 7, nton, é un anu ki ten ki ta, é un anu ki ta sta más introspetivu. Nton, é un anu ki kualker kuzinha pode, sima nu ta fla, fuji, sai fora di nos, nu ta xatia kuza rápidu kel-li kel-la. Nton, Inpasienti. Inpasienti. Nton, nu ten ki mante kel kontrolu. Nu menti más trankuilu, nu midita, nu djobe más na nos, nu bai pa spiritualidadi. É un anu ki si nu foka trabadja, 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 trabadja pa nu ganha dinheru. E ta, e ta kóre. É un anu pa nos. É un anu pa nos. Nton, bu ten ki trabadja ku kel spertéza ku dinheru ta ba ta ben ku trankuilu. Mésmu anu 7, si bu trabadja spiritualidadi ô studu, é un anu pa kel-la, dinheru ta ben na mansu. Só fadiga si tras, ka ta ben. I dja faze-m lenbra un kuza ki ta fla ma ma nen sénpri ma ma trabadja pa bu ten un rezultadu, ma trabadja ku forsa fízika, ma tanbê bu ta konsigi trabadja ku psikolójiku, ku bu Spiritualidadi, ou seja, pudi sta detadu li ta midita, ma sta na trabadja alguma kuza por antis. I txeu algen alves ka ta pensa mi si, ta pensa nau, bu ka sta planta pa fazi, bu ka sta poi mon na masa, bu ka ta fazi, bo nton, e sima txeu algen algen ta sai na vida ta fala si, ah, kila nen ka ta trabadja ta konsigi un kuza si, mas alves ta trabadja tanbe di un forma, talves es ta da un enerjia pa e trabadja na silensiu ku el. Pamodi tudu tudu enerjia, por isu li sin ki numerologia ta mostra klaru si, Ok, no nu atxa kel kuza no, ten ki trabadja imensu, trabadju duru pa ten kel-li, pa ten kel-la, ma kuza é ka si. Labanta sedu, rala, kuza é si, ma é ka si. Nu ten ki ta dizinpenha, sen duvida. Mas é ka so trabadja, é ka so trabadja pa pa ten tudu kel-la. Si bu ka sta alinhadu, si bu inerjia ka sta ka sta pa kel-la pa ten, bo nu konxe nos sosiedadi. Pisoas ta trabadja ti bedju ma otu nen kaza ka ten. Bu ka ten puder finanseru. Se pa forsa di brasu, Se pa forsa, bu ten milionariu. Exatamente. Bu sa ntende? Bu ka ten kila. Nton, si bu ka sta alinhadu, bu sa ntende? Bu bu ka ta. Abo, ok. Nu ta parti di prinsipiu, nu ta atxa pisoas ta trabadja na mesmu npresa, ku mesmu grau di skolaridadi. Bu sa ntende? Ku mesmu ta faze o mesmu tipu di trabadju, ma un é mas prósperu ki kel otu. Pamodi? Pamodi el ten si kódigu ki el ta vive ka del. Abo ten di bo. Bu sa ntende? É la ki pesoas ten ki ta oia kila ta fla, nau, bu ten ki fla ki nau, é ka é ka la. Po bu sa ta bai, bu sa ta viaja kontra maré. Bu sa ntende? Kel é un kiston ki algen txeu ta fla, pamodi ki flanu ta konsigi kel la, mi N ta faze alves até más di kel, N ka ta konsigi. Ok, nu bai na kel pontu li, N ta bau dentu di kel kuza ki eu falei, dentu, baziadu na spiritualidadi. Nunka mi si N odjau dja bu assendi, mo ku assendi, si krê bu sta na algu bu N ka pode fla nau. Ilena, N sa ta fla, nau, Ilena sa ta ganha vida na algu obskuru, kili kela. Nau, mi N ka pode fla kela. Bu sa ntende? Mi N ka pode fla bo sta asendi kela kela pa mi N fla nau, mi N ka pode fla kela. Bu sa ntende? Si N sa fla kela, N sa da tiru propi na nha kabesa tanbe, na nha propi pe. Ate purki ta vibra. Ta vibra, klaru. Bu sa ntende? Ami, ó ku ten di bo, N ta kontenti, N ta agradise universu pa ten di bo. E la ki N sa puxa kuza pa mi. Ó ki manera kela, N sa ta trava nha, N sa ta trava propi ami, ka bo, N sa trava propi ami. É verdadi. Sa ntende? Quando nu ta xinti feliz ku kuzas, ku realizasons dos otrus, ao mesmu tempu nu sa ta realiza. É kela ki é gratidon. Kela ki é gratidon. É kela ki é gratidon ki txeu pesoas ka sabe kuzê ki é, kuzê ki é gratidon. Bu sa ntende? Kuzê ki é gratidon. Sentidu di gratidon é ta da tudu. Bu sa ntende? É sima dentu kela ki kel orason. Tudu é orason, bu sa ntende? Orason ku gratidon. Bu sa ntende? Pa agradese. É ka sima nu ta faze orason so ku pidi keli. Nau, ku pididu nunka. Bu ta fika la, mas bai, bu ten ki agradese. Pai, N sta gratu pamodi N ten kel kaza di tal, di tal, N sta gratu pamodi N ten saúdi tal, tal. Si N fika ta fla, Sin ka ta ben. N tene dor, N tene dor, kel, kel, mas dor ta ben. Abo sa kexa, bu ten dor, mas dor ta ben. Peganu na kel sentidu li. Bu ka pode kexa falta. Izatu, peganu na kel sentidu li, bu ta odja txeu pesoas debe ta fla si, ah, mi nansi na familia pobri, dja é tipu ke ta distina kela pa el. Ami nansi na familia pobri, N ta fika pobri, ou du tipu ki ka ta konsigi odja ma ten otu meiu ke ki pelu fatu di ten konsiensia ma e nansi na un familia pobri, e fla nau, mi N ten ki ta torna un otu pesoa, pamodi dja N odja ma nha familia kela, mi ten nton alves kel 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 bersu ki nu ta nansi na el, ki nu ta konsidera ma e ma e diku, nton e kuze ki nu pudi faze pa nu mudal i nos ke ten konsiensia, ami N ka kre pa N ser sima sima na kel bersu, modi ki nu pudi Identifika i fla, N kre sai, ma ki nu pudi kumesa ta sai? Primeramenti é mudansa di mentalidadi, ma ten alguns meius. Si bu sta na kel bu kódigu, e ka ta dexa-u, e ka ta dexa-u mesmu asin, si bu sta trankadu la. Ka ten maior pobreza ki ten. Anu nu ten pobreza so ten dinheru, ten bens, kili kili. Ka ten maior pobreza ki ten, pobreza mental. É li sin ki kuza sta. Pobreza mental, kel-la ki é pior pobreza ki ten. Sa ntende? Pobri tudu spiritu. Sa ntende? Pobreza era asin ki sta. Sa ntende? É sima kel dia N faze un kuza, N fla, ok, gosi nu ta obi txeu di nos ta fla, N sta pude, N ta npuderau, N ta npudera pesoas. Nau. Mi la, mi N ka ta npuderau, N ka ta npudera ningen. No, nu ka ten, nu ka ten kel, kel puder, digamus asin, di npudera pesoas. Pamodi? Ok, N ta fla ma N ta npuderau. Si ma N fla tudu ta parti la di numeru di nomi. Abo gosi li, Pur izénplu, bu sta nun vida trankadu, bu sta nun vida trankadu, N ta ben fla ma N ten dau sertu, N ten dau sertu estudu, ma ku ta fla é tal i tal, ma N sta npuderau. Ago, bu ka mexe go na, sima N ta fla, rengal. Rengal ki é nos nomi, ki é nos kódigu, bu sta ntende? E sta travadu, e sta xeiu di inerjia negativu. Abo bu sta ben trankadu, kel-la bu tene trankadu pa nomi, ka si? Bu sta travadu. Abo, ki mentoria ki N sta ben da-u pa pa ben inpodera-u? Di li dos dia, bu sta sisti aula, bu ta da dos puxansa, dos pa frenti. Kel kódigu sta torna puxa-u, bu ta fika la mé prezu. Nton, mo ki N ten pudera-u? Bu sta ntende? Bu ta da pasus ki bu ka sta ta vibra pa el. Mora pa prosperidadi ten truki sinplis. Purmeru kuza, bu ten ki djobe bu inerjia di noi mo ki sta. Bu sta ntende? Kel-la é pa faze konsulta ku numeru. Sin, pa ten. Nau, N sa ta fla-u. Purmeru bu ten ki ten kel-la. Si bu krê da pasu bo é pa ka. Purmeru bu ten kel-la. Dipôs, bu ten ki nunka ka bu ser iguista ku pesoas, ku algen bu faze, ntende? Dipôs tanbê, nunka ka bu seja rabu, bu ntende? Seja sénpri kabésa. Abo, nkuantu bu ta trabadja sénpri pa algen, Nunka bu ka ta ten puder finanseru. Abo e ta pagau 10 kontu mensal, ka si? Abo oxi bu ta sta na un trabadju ki si kre bu da-l 1000 kontu oxi, e ta dau 10 kontu mensal, bu ta fika 50 anu na kel trabadju, é kela. Bu ka ten puder finanseru. É un é un kuza ki bu ta poi na bu mentalidadi mesmu. I mesmu ki bu sta ta trabadja ku algen, pur izénplu, N ta atxa ma ma kel forma di resebe ô kel trabadju bu ten ki odja na un puzison ma bo é ma bo é bu primeru. Ma sô asin bu ta torna bu primeru bu primeru. Ami si ki N ta konsigi odja, pamodi aves nu nos tudu nu ta prisisa di pesoas pa nu trabadja ku nos, ka si? Nton, aves go bo bu ta bu ta baixa bu kabesa na kel enerjia, bu ta fla, na ami é un sinplis inpregadu. Bo bu ta ora ku bu fika ta fla, ya ami é un sinplis kel-li. Bu ta kustuma na mesmu kuza ki ka sta lebanu. Bu ta fika la mê ki bo mê bu sta ta imana kel kuza pa bu ser kila. Mas ora ki N fla, nau, ami é tal kuza, ami é tal kuza. Oji pur até inda ka konsigi, ma N ta kridita ma un dia mo ta eleva kel nível ki kel nómi ku ta txoma. Klaru, pa bu sa ba ta imana kel kuza manenti. Izatu. Pur isu kel-la é txeu inportanti. I dentu i dentu kes kuza ki N fala pa atinji prosperidadi, i tanbe bu ten ki ta bu ten ki ta faze kel orason, ora, bu sa ntende? Senpri ku agradese. Si bu fika senpri ta fla, mi N kre ten kel kaza, N kre ten sertus kuza kel-li kel-la. Bo sa fala só negativu. É negativu ki ta bai pa subkonsienti ki ta ta ben. Bu sa ntende? Bu sa ta fla ma ka tene, bu ka tene. Bu ka fla ma djo tene, bu sa fla ma ka tene, exatamente asi. Bu sa ntende? Si bu ka prende un kuza rapidu, si bu ka prende un kuza rapidu, kualker lingua, kualker kuza rapidu, bu sa ntende? Familiariza ku el, familiariza ku el. Bu sa ntende? Familiariza ku el mas txeu, el ta ba ta entra na bu subkonsienti, é mas fasil, bu sa ntende? Bu sa ntende? I si bu skreve-l tanbe, mas fasil no ta prende-l. Forma di ripitisons. Exatamente, é kela. Nton kela ta bazia profundamenti na kel palavra ten puder. Nton, Klaru ki palavra ten na kel puder. sentidu la, modi ku ta atxa ma nos sosiedadi tene mentalidadi? Eh, ok, es kuza li si. Vamos lá, ok. Na bu vizon, né? Ok, na nha vizon. Ok, mundu, mundu sta di sertus forma, ou nu pode fla nos sosiedadi sta di sertu forma pamodi nu sta odja palavreadu ki nu sta ta tra, ou não? E, e ke pur isu mesmu. Pur isu ki nu sta nun sertu pontu. Abo imajina, gosi nu ta obi algen ta fla, N ta tra bu vida, N ta ba tal kau, tal kuza. Exato, exato, exato. Ô sédu ô tardi, bu pode te ka tra algen vida, má universu ta molda kel kuza ki bu fla. Bo ki sta molda bu realidadi. Un dia bu ta txiga déntu di prizon sima bu fla. Agó bu ta fika ketinhu pamodi dja dja txiga la. Kel-li é boatus ki N obi kantu bês ki alvês ki kontise ku algen ki faze algu ki bai prizon, algen ta fla si, Zé ma flanu sénpri ya fla ma el ta faze kel kuza la. Nton, alvês na bo ki ta odja, bu ka ta ten konsiensia ma realmenti ma palavra ten puder, ma kel ku ta imana ma ta kontise. I anos nu ta faze distraidamenti ki nu ta ripiti monti kuzas, palavron, palavras feia, montis kuza ku ta atxa rapaz ta faze, ki ke brothers, eh? Na kel konvivensia ta da un palavra si ki ami alves ta, dipos ki N ten konsiensia disu, ta da-m patada si, N ta fla, uau, bu ka sa ma ma pudi kontise kualker ora. Algun ne, al, dia ki N ka kre fla nomi di malignu, odja nomi, odja, atxa brexa di entra, E ta entra. Pamodi bo tanbe bu ta txoma-l tudu dia. Bu ta txoma-l, e ta ben. Pamodi abo kuandu, ok, ami N ta akridita ma palavra, pur izénplu, e ten puder, pur izénplu, sima N ta fala altu, di sin, e ta da un eku, e ta bai, dipôs N ta obi kel eku. Óki N fala-l, e ta bai, e ta volta. Kel bu obi, Ô sédu ô tardi, e ta ben. E ten ki ben. Bu ta ntende? É sima un flexa lansadu, e ta bai, e ta ben. E ten ki ben. Bu ta ntende? Kela nu pudi odja, purki kela é un kuza ki nu inxinadu pamodi nu ta fla, kuandu bu da, bu resebe. Klaru. Nton, é na tudu Da sentidu. kuzas bon, bu ta resebe kuzas bon. Sin, é na tudu sentidu. É na tudu sentidu, Só klaru, ki na nu tudu ka ta sentidu. pensa ma alvês ma palavra, ma nómi, ma kuza, atus, ma alvês. Olha li, ok. Nu ta bai, nu ta bai, pur izénplu, poema Palavra Ten Puder. Bai, pur izénplu, pa, pa bu korpu. Manxe tudu dia, bu agradese ma bu ten saúdi. Pai, ami é gratu pamodi N ten saúdi. Bu odja ma bu ta xinti? Saúdi ta ben. Bu sa ntende? Saúdi ta ben. Bo sa ta verbaliza saúdi ma bo sta, bu sa ntende? Ten várius livru ki ta fala di eu sou, eu sou. Bu sa ta fala nomi, bu sa ta da kel kel pujansa di kriador, di universu, tudu kela, bu sa ntende? Abo é, ó ku fla, ami é riku, bu sa ntende? Ten pesoa ku ta fla abo é riku, nko ta fla tros, Yeah. ah, ma é si ki kusa ta ben. Nton nunka abo, ok, nu ta bai un kusa sinplis, abo ta pesoas, pur izemplu, ta juga lotaria, ta txiga ta ganha lotaria, bon, ma pamo ki alves burre ta txiga ta torna ba perde? Pamodi nunka ka tinha kel Kel kuza dentu del ma un dia ta resebeba un montadi di dinheru, ok, sima nu ta fla, digamus asin, bu ta rikiseba kel dinheru. Nton, kandu e txiga na bo, bon, e ta txiga e ta sai tanbe. Bo ka sta priparadu. Abo si bu sta fla mi é milionáriu, milionáriu, nton. Pripara tudu dia. Pripara menti. Abo kandu bu sta fla, mi N sta ta pripara manenti, si ta abitua. Nton, kandu bu txiga na kel superioridadi milionáriu, bu ta aguenta trankuilu. Bu ta aguenta trankuilu. Bu ta torna milionáriu. Bu ta torna mesmu, konsienti. Si, un milionáriu vizível. Bo dja Vizível i konsienti. Un milionáriu dentu bo morada. Dja faze morada li. Nada ka ta torna, ka ta torna fíziku antis di torna la menti na kuza. Tudu ta ben através di pensamentu. Di pensamentu. Através di la. Ok. Puder mental. Exato. Dja nu odja ma anu 8 é un anu txeu puder, prosperidadi, mais ou menos. Na kel ekilíbriu, sertu? Pode ser. Nton, splika-nu un poku di anu 8 ki nu sta ta vive na anu 8 i modi ki bu ta kalkula pa bu konsigi odja ma nu sta na anu 8. Anu 8 é sinplis. Ok. Nos é 2024 nu sta nel, né? 2 más 0 más 2 kel otu, kel otu 2 más kel otu 4, né? E si, ok, e ta da 8. Nton, kel númeru 8 ki ta riji, ki ta riji kel, kel anu li. Sa ntende? É sertu. Ok. É un anu di txeu, ki ta bazia pa txeu prosperidadi, mas sima N fla, 8 é, 8 N pode fla, 8 é justisa, bu sa ntende? Ta ovi txeu kuza ligadu a justisa, ô mesmu asin ligadu a justisa nau, ma ta ten justisa, pode ser un justisa divinu, bu sa ntende? Tudu kila pode ten. Nton bu tanbe bu kre fla ma ma komu é un anu di justisa pode ten revelasons. Pode ten revelasons tanbe. Pa ser justu pode diskubri un kuza, bu sa ten? Exatamente, pode ten revelason na na kel pontu la. Pode ten revelason na kel pontu la. É un anu tanbe ki ok, e pode rimonta tanbe, e pode rimonta pa dentu di 2024, pode rimonta talvez un anu tanbe pa txeu, ok, pa txeu diskuberta, sima N fla pa pa revelason ki diskuberta ne. Pode bai tanbe un anu tanbe ki pode ben dizenkadia tanbe alguns alguns prublema di saúdi tanbe, bu sa ntende? Pode, pode ten kela, bu sa ntende? Pode ten kela. Po númeru propi, númeru ki ta dumina, ki ta dumina 2024 tanbe, si nu me nganu é númeru 3. É númeru ligadu a, a kriason, kriason ki pode ser ligadu a artista, a mininu, a kriansas tanbe, tudu kela, bu sa ntende? I, i na kel óra bu falaba ma, ma númeru 8 tanbe é númeru infinitu. É númeru infinitu, sa ntende? Nton, ten infinitas posibilidadi ki pode kontise. Ah, ok. Du nada, bu Nton, ker ntende? dizer Nu ki pode nen ka sta. Standu númeru 8, bu pode spera kualker kuza asin. Sin, ma é si, é sima N fla, ok, pa txeu pesoas ta fla nu ma ma nu sta na anu 8 ma é anu di prosperidadi, sin, anu di prosperidadi sin. Pa ki Ma ki asimia? pa ki ki asimia ta ben koli kela, bu sta ntende? É un anu tanbe ki txeu algen tanbe ta ba pa falansa tanbe. Palavra negativu. Sim, pamodi é kel ku simia, klaru. É kel ku simia, é kel ki kuza ta bai. Por exemplo, un algen, por exemplo, kel é un, un kuza assim, por exemplo, si bu, no nu sta universal na anu 8, si pisoa sta na anu 8, nton, nu pode faze un simplis brinkadeira di assim, ok, N ta konjuga kel anu 8 ku anu, ku kel otu anu universal 8. Ok, 8 más 8 ta da 16, ok. Si bo bu ka sta armonizadu, okupa kel anu, kel dos anu bu konjuga ba da 16. Nton, bu pode dizenkadia más pa barokada di ba pa txon di ki asendi. É pizadu. Pamodi 16 é un númeru txeu prigozu. É perda finanseru, é kuzas pode dismorona. Union, uni, un só. Kontinuandu, i N kria sabeba más ô ménus i modi ki un númeru pode kaza ku kel otu asi. Pur izénplu, Modi ku ta sama un numeru armoniku ku kel otu, o familiar, o ki ta traze un puzitividadi o negativu. Kazu kontra dos numeru, izenplu, ami N ten un distinu o un mison di un numeru, kel pesoa ten otru. Pamodi N ta N ta bazea kela, pamodi alves pesoa ta fla, ai N nkontra nha alma jemia, algun kuza entri nos dos ta inkaixa. Nton, N kria sabeba mas profundu e modi si e pusivel. Não, na ke, ok, na kela ten vários estudos ki ta fla si nu ten o mesmu distinu alvês ma nos ma nos alma gêmea. Ten vários otus pontus, bu ta ntende? Ki pode ki pode desenkadeia mesmu ki nu ten kel mesmu númeru má ki pode nu ka da sertu, bu ta ntende? Pamodi dentu kela nu ta odja númeru di pesoas na relasionamentu ki ta vibra, ki ta atrai ô kes é pasivu na relasionamentu, bu ta ntende? Na un kualker tipu di relasionamentu. Ok? Ok. Ela. Tanbê N kria sabeba un poku di dívidas kármikas. Modi ki nu ta odja ma un pesoa tevi dívidas kármikas i modi nu pode kontorna kel dívidas kármikas i alguns karakterístikas tanbê ki el pode aprizenta peranti es vida. komu pamodi ten kel dívidas kármicas. Ya, na numerologia ten dívidas kármicas, ten lison kármicas. Lison kármicas é kuandu alvês nu ka ten kel sertu letra na kel nomi, nu ka ten kel sertu númeru, ok? Nton kel-la ki é lison kármica. Nton, ke ki faze mapa, dentu di mapa el ta bai ditalhadu kuzê ki el ta faze pa el sesa kel-la. Ten dívidas kármicas. Dívida kármica, normalmenti kenha ki nanse dia 13, dia 14, dia 16, dia 19, el ta ben ku dívidas kármicas diretu. Você entende? Ten otus kuzas e iten la ki pode pode desenkadia dívidas kármicas tanbê. Nton, dentu di mapa ta bai, ke ki ten ten pesoas ki ka ten el tanbê. Nton, ta bai la, pur izénplu, el ta bai mo ku ta ki konportamentu ku ta toma kel ensinamentu pa pode sesa kel dívidas kármicas, bu ta ntende? Nton, pur izénplu, moda di ke ki ten ki nanse dia 13, bu ta ntende? Nton, el ten dívidas kármicas 13. Nton, el purventura na vida pasadu Ô es sasinaba algen, ô es sasinadu, tudu kel-la, bu ta ntende? Ô tanbe el ta uzaba algun stupefasientis, algun kuzas ki ta ki ta prejudikaba si si korpu, bu ta ntende? Nton, i dipôs tanbe, na kel vida li, el ten ki ta muda di konportamentu pa el sai, pa el muda di konportamentu, pa el pode pa el pode sesa kel-la. I dipôs kes pesoas ki ten dívidas kármika 3, alvês normalmenti, antis di 30 anu, alvês es pode perde pai. I pa alén di kel-la, si es ka perde pai, alvês es ta ten difikuldadi ku ten un fidju maskulinu. É tipu bu ta paga kel dívida peranti kel. Sin, ma pa pa paga kel dívida bu ten ki ten sertu ntendimentu pa sabe kuzê ku ta faze pa pode sesa kel-la. I dipôs, algen ki ten dívidas kármikas, el ta pasa pa txeu difikuldadi finanseru enkuantu el ka E ka sesa kel-la, e ten txeu difikuldadi ke ta ultrapasa pa kel-la. Ten pesoas ki ka ten el. E ta ben ku kel dívida ke ten ki, e ten ki ta kunpri, e ten ki ta paga-l. Nton, kuandu bu ten konsiensia ma bu ten un dívida kármika, ker dizer, bu ka pode fase kes kuzas tipu. Ma bu ten ki ten konsiensia di kel-la. E mesmu asin, dentu di mapa bu ta oja kenha ki é ki é spiritu ribaixadu, ki é spiritu ribaixadu ô ke ki sta en asenson, bu ta ntende? Bu ta konsigi oja kel-la tanbe. Bu ta ntende? Dentru di numerologia i nu nu dja nu odja me me numeru ligadu tudu a numeru nomi a numeru modi ki nu pudi armoniza nos nomi i undi ki nu pudi uzal ora ki nu ten konhesimentu di di numerologia sertu? Ya ok, numerologia sima N fla ok é un otu konhisimentu, bu ta ten otu konhisimentu I dipôs, numerologia ta é ok, e ta e ta pode kuriji-nu kes inerjias eradu ki sta na nos nómi. Si algu na faxi, kuzas ki nu sta riba del, ô ki purventura pode ben kes inerjia, nton, nu ta faze un nómi sosial armonizadu, ligadu nos dia di nasimentu, nos distinu, i idêntiku ô mésmu ku asinatura tanbê. Má sô ki kel nómi sosial nu ten ki ta pô-l na karton di vizita, na redi sosial si nu ta utiliza, na na kraxá, tudu kel-la. Agó kel asinatura, kel asinatura nu ten ki ba faze sugunda via di dukumentu pa nu pô-l la pa entra na dos na nos identidadi. Nton pa el pode ten kel forsa. A partir di la. A partir di la, óki nu muda kel asinatura na na dukumentason, 3 mês, 6 mês, 9 mês, un anu, un anu i tal, kel-la ta dipende di pesoa pa pesoa. Bu ta xinti kel mudansa, pa mudansa ta kontise di déntu pa fóra. Yeah. Bu ta ntende? Di déntu pa fóra. Bu ta ba ta odja kuzas ta distrava, ta ba ta bai, ta ba ta bai, ta ba ta bai, ta ba ta kontise. N ta kridita ma ma óra ki bu faze kel mudansa la, ma mésmu óra ki bu bu ta torna novu algen, é sima bu ta renanse i bu ta konsigi bus obijetivus, si ki é algu bon, i e ta kumesa ta alinhau kes pesoas, tipu ki ta puxau kel pesoa pa bo, pa bu vida, di ta ben E ta ben di un manera spantozu si, di repenti ta txiga kel kuza si, ma é un kuza ki eu tinha Klaru, pamodi kel-la é otu personalidadi dja ki bu ta ki bu ta ten. Bu ta ten más un axegu na kel personalidadi. Bu ta ten otu konportamentu. Pur izénplu, si bo si bu ka mutu di fala, ta fala ku difikuldadi, bu ta fala midjór. Si bu ka ten mutu pé na txon, bu ka ten atitudi, kel-la bu ta konsigi ten na numerolojia, bu ta ntende? Na numerolojia, bu ta buska fama na numerolojia, bu ta buska asendénsia, bu ta buska dinheru, tudu kel-la. Txegando nes pontu di fama, nton, i é na kes sintidu la tanbe ki artistas ta armoniza ses nomi. Izatamenti. I tanbe N sta ta odjaba un un ntrivista undi ki es ta fla ma maioria di markas di karus internasional ma ma ta sta armonizadu ku ku un numeru ki é pa avrigua u ki es kizer. Mais o menus é ki numeru ki es pudi asosia a un marka di karu, a un npreza, a un loja, pa kela. No, kela kela ta dipende di tipu di nogósiu, bu ta ntende? Nton, es ta armoniza Pur izénplu, sima kes enpreza, pur izénplu, ligadu a, a pur izénplu, mo ta fla, kuzas i kuzas ligadu a konputason, es ta uza 7. Es ta uza 7, bu ta ntende? Pamodi é ligadu a kila, nton es ta uza 7. Ma mésmu es ten ki ta es ten ki kel pesoa e ten ki ten algu armóniku ku kila, pa el pode sta sénpri sintonia. Bu ta ntende? É si. Ten enprezas ki ta uza numerologia, klaru ki pesoas kandu es ta faze seleson, Ora nes ta faze seleson, es ta. Krê studa kel nomi pa es sabe si é adikuadu pa ses enpreza ô nau. Sin, N ta, N ta fla, N ta pergunta es na bazi ki talvês pode entra un pesoa ki ka armóniku pa kel anbienti, pa kel nomi enprezarial ki pode da keda, ki non faze-l eleva. Nton. Izatamenti, pamodi numerologia sima N fla ten numerologia pesoal i ten numerologia enprezarial. Enprezarial, bu ta fla numerologia di enpreza ki bu ta sai mumentu di di faze sertu prudutu pa parse ô mumentu nau, mumentu di abri kel enpreza ô nau, bu ta sabe tudu la. A partir di kel data bu ta sabe la ku kel nomi, nomi armóniku tanbe pa kel kuza, pa sertu tipu di kel sirvisu ô nau, bu ta sabe. Mesmu idem tanbe pa pa un nomi, pur izénplu ki nu ta poi nomi na kualker pájina na Facebook, na kualker kuza, é bon ki sta armóniku ku nos. I sima nu i na pesoas é ses data nasimentu i ses nomi. Nton pa un inpreza é dia di rejistu i kel nomi. Izatamenti, ku kel nomi ki ten ki sta en armonia pa sertu pa sertu funson di kel inpreza. Pa sertus obijetivus ki kre. Obijetivu, izatamenti. I mesmu tanbe di numerologia é é pa tudu kuza, ten numerologia di sidadi, numerologia di kaza, pamodi mesmu numeru di kaza ta vibra na bo. Sa ntende? Por exemplo, mos si un kaza é e ten sertus númerus ki ta dizenkadia na 9, ô, ô kel númeru é só 9, nton, 9 é un kaza, por exemplo, di, é un kaza aberta, nton la tudu algen alvês ta pidi ajuda. Kes pesoas na kel kaza, ok, mesmu na un kaza, por exemplo, di pesoas reformadu, adultus, nton, É bon ki ten ki númeru 9 pamodi es é más akonxeganti, más trankuilu, bu ta ntende? Mas é un kaza aberta ki tudu algen ta pidi apoiu la. Es ta kre ajuda tudu algen. Bu ta ntende? Pamodi gósi bu ta sta, bu ta sta na un kaza 9, un izénplu, nton bu ta pô-l un kaza 5 ki ta da númeru 5, nton el ta fika un kaza di más di bagunsa, un kaza di más movimentu. Bu ta ntende? Sô bu troka un númeru dja déntu kaza pode muda sertu konportamentu. Pesoas ta muda konportamentu. E o mesmu kuza pa asinatura, kuandu da un asinatura bu ta muda konportamentu, ta muda pensamentu, tudu, tudu. I kes kuzas ki bu ka tenel gosi e ta ben, bon ta poi enerjia pa kila ta ben. Ya. Si, pur izemplu, pudi parsi un pesoa ki fla, odja, faze mapa, armoniza-m el pa pa fama o pa dinheru. Kila tudu ta bazia pa bu faze un estudu di si nomi, di si data, poi si ta da pa kila. Ya, klaru, klaru ki N ta faze un estudu profundu, un análisi, po. Mésmu si kualker kuza, si bu ka ten un estudu profundu pa odja kuzê ki kel pesoa sta presiza, bu ka ta konsigi sabe kuzê ki bu ta da-l. Dja má mi pesoa ka meste fla-m, po, mi sabe klaru ki tudu algen ta kre asendénsia pa pa parse, otu algen ka gosta, má alvês na kel asenson ki bu ta ganha bu vida, ku ta ten bu prosperidadi na kel-la, el ka meste fla-m, po, mi N ta konsigi odja si el meste kel-la ô nau, N ta N ta inputi-l el la. Si, pamodi alvês na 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 un análise bu pode odja ma pesoa dja tene kel-la, alvês si algen torna fla, nau, torna poi más un kuzê. N ka pode akrisenta kuza pa ba pa nada negativu. N ka pode pô. N ta odja kela. Dja é dimas. Un númeru é kapaz di sendeu pa fama. Un númeru é kapaz di pô pa txon tanbê. Dja N oia várius artista, várius kuza ke un nomi sosial ki a muda, asendel pa fama. Nu ten kazu di várius artista li ki nu odja un pikenu kuza ta fladu si, oi, el é ka sabe faze nada. Ah, pamodi ki ta txiga el ta panha fama tau. Ma kes fama li é ka duradoru. E ka dura dura, uns xis anu e ta sai di la, uns xis mes. Nton bu ten ki armoniza kuzas pa pudi. Kel-la, nau, tudu algen é livri. É verdadi. Tudu algen é livri, kel-la, tudu algen é livri. Bu sa ntende? Nau, nu ta odja txeu alvês pesoas ta ta da un subida di repenti, dipôs ta para, nos mesmu nu ta Si bu ta pa, oia li, bu ta panha si nomi sosial ki tene ki sa utiliza, si bu sabe si nomi konpletu ku si data, bu ta djobe kel-la. Bu ka ta atxa-l ku dentu si nomi, alvês bu ka ta atxa-l ku numeru ki ta stende pa fama, ma na kel nominhu ki tene ki ta txomadu pa el ô ki ten nomi sosial na redi sosial un ku otu, bu ta atxa numeru ki ta projeta-l pa fama. Sa ntende? Nton, tudu kuidadu é poku. I ten posibilidadi, pur izénplu, di pesoa krê armoniza si nomi, imajina el txoma Sara. Na kel armonizason, pa ki tudu fika en kilíbriu, pa el konsigi kel kuza, pa kebra kel negatividadi ki sta la, Ten posibilidadi di torna Maria, nomi muda di tal manera ki kes konjugasons surji ku Maria. Ok, bu fala un kuza nportanti pamodi dentu di di fazi nomi sosial ku asinatura ki é un parti txeu nportanti di mapa. Ok, abo podi txoma Maria pamodi ki ta ki ta ditirmina bon nomi, bon asinatura ki ta konta la sin é bu data di nasimentu pamodi ki N ba konjugal la ki N ta ki inerjia nefastu ki dentu del o ka sta pa N sabi. Ten várius kuza ki N ta djobi la pa N podi oja kel la. Nton, mésmu na pô kel nómi sosial ô kel ô kel asinatura, N ta tenta bai similar pa dexa, pur izénplu, bu nómi Maria, pa N tenta asentua ô pa N poi un H na fin, ô pa N tra un i ô pa N poi dôs pontinhu riba di, pa pode fika Maria. Má si N ka sta konsigi, alvês N pode dexa-u nómi Mary. Bu sta ntende? Ô mésmu ku asinatura tanbê. Si N ka sta konsigi kel-la di tal manera, N ta tenta panha inisial di bu létras. Pur izénplu, txoma Maria Asunson. Da Veiga, N ta tenta npanha kel M di Maria, di A di Asunson, kel otu kel D da Veiga, alvês pode ser kel dos létra, kel três létra la pode konsigi un bon asinatura di kel kuza ku sta prisiza. Pô N ta bai di akordu ku kel kuza ki bo sta prisiza. N ta konsigi kel-la. Si N ka sta konsigi di tal manera, pô é dizafiu. O data nasimentu sima N fla ki ta dexa-m, ki ta tenta mostra-m kal ki é midjór. Si N ka sta konsigi di tal manera, N ta panha un kualker létra ki si krê ka ten na bu nómi, so pa pode konjuga kel inerjia ku sta prisiza pa kel momentu i pa frenti. N ta poi la, ki pode ka fika na nomi, bu sa ntende? E pode fika un asinatura ku un letra ki nen pode ser ka bu nomi, bu sa ntende? Pamodi txeu na asinatura ki nu ta odja ki nu ta bunitu, é rabiskadu, pontinha letra pa baxu, ta ka skrebe nomi, ta riska kel-la, kel-la é totalmenti negativu. Kel-la, N ta odja di akordu ku grafologia, grafologia é un téknika ki ten ki bu ta odja di manera grafolojikamenti, mo ki skrevedu, N ta odja klaru ma es sta negativu. Abo modi ki bu ta ka skrebe un kuza Bu ta sina riba del. Djo anula totalmenti. É neutru la sin. Ten pessoas ki ta sirkula. Ten Bu ta ka faze, bu ta sirkula-l. Bu sa ta fitxa bu enerjia, e ka ten validadi algun. Bu sa ntende? Bu ta ka faze, bu ta paga kel letra, kel ultimu letra, bu ta pô-l rabu pa tras. Nton, kes algen alves senpri tudu kuza é pa txon. Ô e ta ba tras pa e toma un kualker disizon. Nton, Nton kualke kualke un. Nau, asinatura kuandu bai na mapa ta bai tudu di forma asendenti. Bu ten ki skrebe senpri di forma asendenti. Kel ultimu perna di letra senpri del pa riba. Ate purki nos tudu nu kre eleva, ne? Nu kre eleva pa riba. Kela, bo kantanu ya nu ten, nu ta uza nos nomi o nos asinatura, nu ta skrebe di forma linear li sin sin, di forma retu, bu sa ntende? Nton, anos nu kre pa kel asinatura Asende pa nu pode fla na un bon kriolu, pa nu pasa kel otu, kel otu. Nton, pa sobrepõe kel otu. Nton, nu ten ki poi senpri asendenti. E ta ganha forsa mes bai, ta ganha forsa mes bai. Nton, é kel-la. É si ki ten ki ta, si ki ten ki skrevedu. Ma é obrigadu a faze segunda via. Di dukumentu, pa pode pui Dukumentu. Kuandu bu panha bu mapa ki dja sta asinatura la, bu ten ki, pur izénplu, kel 21 dia sigidu bu ten ki sina-l. Tudu santu dia. Pa ganha prátika di abilidadi. Pa ganha prátika di abilidadi i 21 dia, ô ku skrebe un, ô ku faze un kualker kuza 21 dia sigidu, bu subkonsienti dja ta adapta kel kuza. E ta pa, e ta ba ta kria, e ta ba ta kria, e ta ba ta kria. Mudansas ta aguenta. Dipôs, dipôs, dipôs ku bu ta ba faze-l go na na dukumentason. I kel 21 dia di asinatura é un é un númeru spesífiku ô é un ténpu? Pur isu ki N fla-u, é un númeru spesífiku ki ta ten kel kriason. Ntende? Po dos ku un, e ta ba da tres. É kriason. Sa ntende? Ya, ta faze sentidu mesmu. Ok, nu ten uns perguntas diretas ki nu ta pergunta senpri na na nos podcast li, ki ki é respostas kurtas i diretas si, ki nu ta pergunta pesoas. Nton, pa bo, relijion. Pa bo, kuzê ki é relijion? Kuzê ki é relijion? Relijion é un é un forma di pratika spiritualidadi, ka si? Pamodi sima ok, sima mi N ta faze numerologia, kel otu ta faze otu, ok, relijion é un é un manera, é un forma di pratika spiritualidadi tanbe, ok? Sima nu ok, sima nu ta ba nos kultu, nu ta ba nos misa, ok, é manera ki nu sta pratika nos spiritualidadi. Ma un pesoa, pur izénplu, si ka sta la na kaza ta lé si Bíblia, el sta kulta si spiritualidadi tanbe. Sa ntende? Kada un ten si forma, kada un ten si valia, kada kenha ta ta bai na si linha ki atxa ma é midjor. Sertu. É si. I Deus, pa bo ken é Deus? Deus é pedra li sin. Deus é tudu. Deus é universu, bu sa ntende? Anos nu ta nka nu ta fla-l ma é Deus, né? Ma Deus é universu, Deus é tudu. Bu sa ntende? Deus é tudu. I kel óra tanbê nu fala sobri i mentalidadi, tudu kusa é mentalidadi, primeru ten ki mentaliza pa torna, pa konkretiza, pa materializa. Nton, N kria sabe, i nos jóven, modi ki sta es stadu? Stadu mental? Ok, mi N ta bai, N ta parti di prinsipiu, ok, sima N fla, mesmu nen si é ka so mental, pa N fla, gosi pa nu ten sertu manera di pensa, ten ki sta na nos kódigu. na nos nomis, pa nu pode pensa di sertu forma, sa ntende? Ma oji en dia nu sabe ku kuzas ki sta ku globalizason, kes kuza ki globalizason ne, nton ku redi sosial kes kuza la, nton nu tene menti fokadu na sertus kuzas ki nu ta fuji di sertu padron ki é isensial pa nos, nton pur isu ki sta ovi txeu diprison, txeu kes kuza la, sa ntende? Nos juventudi, txeu di nos nu kre kuzas pa kontise rapidu rapidu, kila ki tene txeu diprison, sa ntende? Pa nu ten kuza ta dizenkadia nu Su ten ansiozu pa nu ten el nu ka sa konsigi, nu ta ba leba na depreson. Nu ka sa kre vivi nos propriu realidadi. Nos propriu realidadi. Kuandu bu bai di akordu ku kuzas bu ta bai apaziguadu kela ka ta disenkadia kela. Ok. Sindi? Pa bo, relasionamentu. Relasionamentu? Modi ki bu ta odja relasionamentu na bo i na sosiedadi tambe? Ok, ok, kila, kila sima N fla-u, e ta pô-t un prinsípiu tanbê na kila, bu ta ntende? Má kila, ok, pamodi kel relasionamentu di gósi txeu kuza dja kai en dikadénsia, sta na dizuzu, bu ta ntende? Nton, un relasionamentu é un kuza, é un kuza txeu sériu, bu ta ntende? É un kuza ki si bu ben djobe-l ligadu a spiritualidadi, é un kuza ki es gósi li, é un kuza ki ka sta mutu ligadu, pamodi nu sabe ma, pur izénplu, séksu é un Pur izénplu, entri relasionamentu i séksu é un kuza txeu, un kuza txeu spiritual. É un inerjia la sin, kandu nu troka di parserus un kuza otu, ô kandu nu sta pratika séksu, é un inerjia ki sta troka la sin, sta fika é un só, é un só. Nton, é kuzas ki gosi nu ta ma kuzas sta é un algu ki nu pode fla banal, bu sta ntende? Nu ka ta nen djobe pa kila, bu sta ntende? Abo kandu pratika séksu ku un pesoa, ki inerjia di kel pesoa ki entra na bo, nhos kruza tudu kila, nton é algu ki. Mas bu karega enerjia, bu ka sabe ki tipu di enerjia bu ta fika densu, bu ta fika densu, bu ta ntende? Nton é kila. E kuzas ki gosi ka sta mutu dadu valor, ma nu divia da valor, nu divia da atenson na kila. Fazeba kuidadu ku tudu enerjia, bu ta ntende? I en relason a Afrika en si, sima nu sa ta odja, sa ta viajadu txeu, jovens sa ta Nu ta nu ta kre tanbe buska vidas midjoris pa fora. Nton modi ku ta atxa ma Afrika sta, kual ki é putensialidadi di Afrika, modi ki sta puzisionadu na bu vizon? En termu di spiritualidadi di Sim, la? Ya. Ya, Afrika, Afrika N pode, ok, N pode fla ma Afrika é sentru di, é sentru di kel la si pamodi sima nu sabe Pitágoras, el ta konsidera Ami N ka ta mutu bai na kel linha la. Bu sa ntende? Poi sa fla Pitágoras ma é ma é pai di numerologia, bu sa ntende? Poi el ki dizenkadea númeru kela kela. Ma mi N ka ta bai na kel linha la pamodi anti di nu tinha Pitágoras, di universu Deus, bu sa ntende? Si nu ta fla Deus, dja dizenkadiaba númeru na na plenu terenu, na universu li, na kriason. Nton, ok, dentu di kel kuza ki nu ta fla nau, tal algen é pai di tal kuza, tal kuza, el é ben dizenkadea kela, el ten sertu filozofia pa kela, el konsigi mostra kela, bu sa ntende? Dja el fika pai, ma el é pai di numerologia, ma mi N ka ta bai na kel ótika la. Talvês Bu sa ntende? Talvês konhisimentu di pesoas ta bai ate un nível del. Ka ta odja un un universu más anplu pa kistiona kuzê ki sta pur trás del inda i pur trás dakilu ki sta atrás del. Nton, pur isu menti ta fika ti la bu ta difende kel tioria la, mas N ta kridita ma au longu di studu si bu odja ma podia tinha otus kondisons atrás del bu ta odja ma un universu mutu Ma é mutu más anplu ki mutu kel-la. más anplu. Bu sa ntende? Sertu, Mutu sertu. más anplu ki kel-la. Ok, i dentru di numerologia nu ten anus pesoais tanbe ki eu tinha faladu sobri tal. Nton, N kria sabe modi ki nu ta konsigi odja ma nu tene anu pesoais i modi ki nu ta i vibra kel anu pesoais na pesoa. Ya, anu pesoal pratikamenti nu ta panha nos dia di nasimentu, mes di nasimentu nu ta panha, ta panha kel, nu ta soma kel anu en kursu ki nu sta. Nton nu ta fla kel somadu nu ta sabe ki anu pesoal ki nu sta nel. Nes kazu anu 8 ki nu sta. Izatamenti, nu ta soma kel otu nu ta sabe. Nu ta bai senpri ao pontu nu txiga di kel un dijitu. Nu ta sabe ki anu pesoal ki nu sta. Anu pesoal é 1 a 9, é un siklu ki tudu algen ten ki ta pasa pa el. Siklu di 9 é 9 anu. Nu ta bai anu 9, anu 10 nau pamodi é 10 1 más 0 é 1, nu ta torna ben anu pesoal i anu pesoal 1. Nton, sô ki, pur izénplu, anu pesoal, pur izénplu, modi anu pesoal 9, é un anu pesoal é fin di siklu, nton nu ka pode ba rekumesa nada na anu pesoal 9. Bu sta ntende? Si nu kre kuza pa asende, nu ka pode ba kumesa na anu 9. Inplimenta un kazamentu, si ba faze kazamentu na anu 9, ô noivu ô noiva, un des sta na anu 9, kazamentu ka ta bai, ka ta pasa 3 anu pa la, ka ta bai. Pamodi é final di siklu, e ta ba pa tera, bu sta ntende? Nton pur isu ki anu pesoal nu ten ki ser, ma kandu nu ten na mapa, nu ta sabi anu pesoal ki nu sta nel, nu ta sabi ki konportamentu, ki oportunidadi ki nu ten ki ta, ki konportamentu ki nu ten ki ta ten di akordu ku kel anu pesoal i ki oportunidadi, ki dizafiu ki ta ben tanbe dentu di kel anu pesoal. Pur isu ki é bon pa nu ten nos mapa pa nu sabi mo ki nu ta anda, bu sta ntende? Pamodi ku nos mapa nu ten, nu ta sabi mumentu ki nu ta entra, Momentu ki nu ta rakua, nu ta sabe tudu. I na nos mapa nu ta inkontra, pur izénplu, anus, mês, pesoal ô dia, Ok. ate, ate ki bazi asi? Ok, dentu di mapa nu ta inkontra númeru di distinu, númeru di mison, númerus armónikus, nu ta atxa talentu okultu, nu ta atxa dívidas kármikas, nu ta atxa e É várius, é várius pontus, né? É várius pontus, é várius pontus. Númeru di spreson, é várius pontus nu ta atxa la. Entende? I alvês nu ta nu ta ripara ma ten pesoas ki ten nomi kunpridu, na nha kazu mon ten nomi un bokadinhu kunpridu. I kela, ten pesoas pur izénplu ki ten Maria Varela ô Maria Simedu, sô Simedu. Ten kel ki ten monti kunpridu, nton kel kel kunprimentu di númeru, kel monti apelidu ta vibra, ta kual ki é diferensa entri un ki ten nomi kurtu i nomis kunpridu? Ok. No, diferensa é o seguinte, pamodi numerologia ta mostranu ma nos tudu nu ta vibra entri kada letra di nos nomi a kada períodu di tempu, ou na nomi ou na asinatura ki skrevedu pa letra, nu ta vibra sertu períodu di tempu. Ok, kenha ki ten nomi más kunpridu, ten nomi más kunpridu, el ta vive serka di tempu más poku entri kada letra. Sa ntende? Kenha ki ten nomi más poku el ta vive más tempu. Pur izénplu, si bu ten nomi kunpridu, bu sta na un anu di prosperidadi, ker dizer bu ka ta dura na kel prosperidadi. Ok. Pur izénplu, bu ta bu ten dos anu i tal três anu na nomi kunpridu. Kel dos anu, três anu, alvês alvês nen bu ka ta mutu da konta, alvês nen bu ka ta mutu xinti ma bu sta na kel kuza, ma oportunidadi pa avansa, bu ta sai di la. Ok. Bu ta ntende? Mas e ten vantaji tanbe pamodi si bu da na un numeru, na un inerjia nen faxi, e ka fixi, alvês bu pode sai la más faxi. Izatamenti. Bu ta ntende? Ago, dentu asinatura, ago ten kel vantaji na kila pamodi asinatura, klaru ki N ta fla un asinatura linpu ku inerjia bon pa vive nel. Poi Nton, ekilíbriu, sin. kuandu N faze kel asinatura, N ta kre más poi asinatura más kurtu pusível. Sa ntende? Txeu pesoas ta fla, na asinatura kurta. Nau! Algen pô bo inerjia, bu ta vive alvês 10 anu, 20 anu, 30 anu, 45 anu na, na kel un. Yeah. Ka pô ta vive só di kel di asinatura, mas kel asinatura ta ten más forsa ta sobrepõe di nomi. Pamodi kuandu faze asinatura, kel asinatura ta sobrepõe di nomi. Nton, kel nomi, nton, kes algu nefastu ki sta na bu nomi, otu ta blokia i otus ta ben más é pa ladu puzitivu. Pamodi sima N fla, tudu ta anda ladu. Dja bu ta fika más amóniku, más pa ladu puzitivu. Sa ntende? É kel-la ki é ki é kuriji inerjia ku na na numerolojia, ok? Bu ta vira más pa ladu puzitivu. Bu sa ntende? Super interesanti. Más é pa ladu puzitivu, tudu armóniku. Bom, nu sta na reta finais Yeah. e N ta gostaba di sabeba modi ki pesoas ta asesa a bu pájina e modi ki Bo da-nu modi ki nu pode txiga na bo pa pesoas armoniza ses nomi, sabe un poku di kel anu li tanbe ki nu sta ta vive, faze kuidadu ku es mesmu, pamodi sima nu odja tudu ta ta kontise, bu ka ten komu fuji, dja ki bu ten kel data, bu ten kel nomi, nton nu tene kel siensia li ki ta difende txeu i mi N ten un poku spiriensia na na aria di tal, nton N ta kria pa pa Dixaba nos públiku la na kaza sabe modi ki nu ta entra en kontatu ku bo i modi ki ta funsiona. Yeah, primeru anu universal ki nu sta vive é anu 8 pa tudu algen. Nton, un konsedju sinplis i diretu pa anu universal 8 é un anu ki é pa nu ser txeu justu, pamodi anu di justisa, bu ta ntende? Kandu nu ser justu, kuza ta torna-nu más fásil. Mésmu ki nu ka sta ku asinatura armonizadu, má kel-la dja é lei pa nos tudu nes anu, es anu 8, bu ta ntende? Ok, ami N ten un pájina na Facebook ki é A Força dos Nomes, igualmenti na Insta tanbe, ki é As Força dos Nomes. Certo, Ok. ta entra. Ta entra en kontaktu ku mi trankuilu, ô pode pergunta-m kualker kuza, N sta abertu a kualker kiston. Ten un pergunta ki era pa N pergunta na komesu ki N ama skisi, kantu anu dja ten bu ta faze studu di numerologia? Ok, N ta fla, ok, N ka, N ka ta fla anu en si, pamodi sima N fla, mi numerologia dja ten várius anus ki ki N dipara del. N dipara ku numerologia o siginti, pamodi N tinha uns sertus dizafiu, N ka ta fla pa un sertu dizafiu, nton un pesoa e mostra-m, e mostra-m e diretrason ke sta, atraves di letrason N ben di kaza ku kila, ma senpri desdi desdi mas pikinoti N ta xintiba sima ki N ta kre sabia algun kuza pa N djuda pesoas, algun kuza, ma ki ka kuza ton difisil ki N ta bai na algun algu obskuru. Nton logu kantu N ben, dja ten uns anus go, kantu N ben konxe go numerologia N odja N fla nau, é kel-li ki é di meu tanbe, é ka sô pintura ki N ta pinta nau, kel-li tanbe é di meu. Nton N sta na xis anu pa gosi trankuilu. Dja bu faze un xis mapa i bu ta trabadja, bu dja trabadja ku pesoas sô dentu di Kabu Verdi ô fora? Nau, dja N trabadja ku, dja N trabadja ku pesoas txeu li, ma N trabadja ku pesoas txeu fora tanbe. Lá das Américas, Europa, bu sa ntende? Lá do Brasil, aquele lá da América também, tudo. Ali tudo. Bu sa ntende? Então é isso. É número, número tem poder. Tem poder mesmo. E ka ta fadja, número ka ta fadja. Yeah. Queria, então, então queria poder deixar um conselho para nós já e pô, já que número tem poder, palavra tem poder, dizer que não ki joven ten ki tene inkutidu kuzas pa es evita ki pode traze kuzas di bon i dexa di sertus palavras ki nu sai ne. Ya ok, kuza kuza ki N ten fla li nsin, pa nos tudu pa nu ten grandi atenson, pa nu da más ruspetu a universu, pa universu ka ta fadja. Ya. Universu ka ta fadja i universu é fetu, é fazedu i es nu sa ta molda-l riba di numeru ku nos ku nos pensamentu ku nos palavra nton pa nu ser más sienti di kela bu sa ntende ka pa nu atxa ma keli é kuza antigu ô ma é kuza ki gosi nu sta na modernidadi pa nu dexa pa tras nau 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 pamodi kela ta fai tudu diferensa ta fai tudu diferensa ta fai tudu diferensa ya. Nton, é isu, jenti, nu ta agradese bu prezensa. Ya, mi ki ta agradese Foi un tanbe. konversa txeu pertinenti i nu gosta txeu. I nhos asesa si pájina, nhos ba fase nhos mapa, nhos ten, Ya. pelu menu nhos ba ten un studa un bokadinhu di nhos nomi, kuze ki sa ta fla, pa nhu odja si ka ta muda algun kuza. Po ta da pa persebe ma numerolojia ta fase-u diskubri bu eu, bu eu más profundu. Sabe uns karaterístika ku ta fla, ah, mi ta parse ma mi é si. ta da un, un feedback. Personalidadi. Yeah, É o klaru. personalidadi más, más klara. Pa bu sabe Exatamente. modi ku ta sigi bu vida. Nton é isu. I nu sta li, nu ta agradese mesmu bu prezensa. Yeah, obrigadu. Yeah, nu ta spera ma, ma nu konsigi koresponde. Nton pesoal, nhos subskreve na nos kanal djuntu, nhos, pa nhos ten más informason, nu tene más kuzas pa nu traze ali. Nton, djuntu nu pode, minis.